Mandizibulisele kuwe mbukeli, ndingatsho ndithi libalele kwiindawo ezininzi zelizwe, kodwa siyambona ukhona la 30% wamathuba emvula uqala phaa KwaZulu Natal, ngokunjalo nendawo esigudlunxweme olusempuma Koloni, kukutha njalo ukuya kuthi kapha kumzantsi ntshona welizwe. Kanti ke ngomso, mbukeli, zisalindelekile ezaa mvula kwezaa ndawo ezigudlunxweme olusentshona, ngokunjalo naphaa eBhayi, Mambozana, ukukutha njalo kuya kuthi ga phaya KwaZulu Natal. Zikhona ke nesibhaxu zenkungu ngentseni yangomso phaya kwelaa phondo laKwaZulu Natal kuya kuthi ga eLimpopo, uqhubeke mbukeli ngononophelo. Kanti ke uyalunyukiswa nangemililo yamadlelo phaa kwelaa phondo laseFreyistata, ngokunjalo naseNorthern Cape. Kungenjalo uqasa ubhobhoyi ubukhulu becala kwiindawo ezininzi zelizwe. Masijongeke into yoba amaqondo wethu okutshisa wona sibeka phi na. Sabona ke, mbukeli, into yoba noko athande uba phantsi amaqondo kwiindawo ezisentshona, -7 eSutherland, ngelixa engu-2 phaa eCalvinia. Kanti ke Springbok silindele u-6 degrees Celsius, athathisa kamaqondo ngo-12 phaa eAlexander Bay. NaseMpuma Koloni ke, mbukeli, sakubona into yoba amaqondo noko asephantsi phaa eRhafu ngo-4 degrees, kanti ke 6 eKaladokhwe, ngelixa engu-5 degrees phaa eKomani, ku-7 eMthatha, ze ibe ngu-11 degrees eSajonisi. Aphantsi kamaqondo nakwiindawo ezininzi ezikumntla mpuma welizwe. Siyabona into yoba ikhona laa nkwankca ngentseni yangomso phaya eBlumanda, eBloemfontein phaya, ngokunjalo naseKimberley. Amaqondo ke wethu okutshisa wona asibonisa into yoba noko kuthande ukuba bubanda kwimimandla esentshona. Sabona amaqondo noko abetha phaya ko-15 degrees Celsius phaya eKhayelitsha, eDelft, eKuils River, Bellville phaya eKapa, kanti ke ngu-10 eSutherland obandayo. Ayathathisa kamaqondo ngo-18 degrees phaya eVredendal, kodwa ke ehle ngo-13 phaya eSpringbok, ngonjalo naseCalvinia. Liphakathi ke izulu ngo-21 phaya eUpington, kanti ke ndingatsho ndithi ubukhulu becala kuyabanda phaya eMpuma Koloni, noko amaqondo athande ukuba phantsi. Kanti ke kupholile kwindawo ezisembindini, athathise ke ngo-25 phaya, 25 eLephalale, ngokunjalo nasePhalaborwa. Kamnandi mawethu.